N'amahoro bavandimwe, ndabahaye ikaze muri uru ruganda rwo kwakira agaciro k'inyifato imbere y'ubugombe bw'ijuru. Turabahaye ikaze muri Kingdom Life Community, KS mu mfunyafunyo. Kaze ndabifurije kuroranirwa no kwakirana ubugwaneza ijambo ryose ritewe hagati muri mwebwe. Sinovuga ko ari inyigisho tugiye kurabira hamwe, ariko novuga ko ari gukwegwa, novuga ko ari guhindurwa, kandi novuga ko ari kwambikwa hamwe no gusunikirwa mu bugombe bw'Imana. Tugiye kurabira hamwe inyigisho ivuga gutahura igihe. Gutahura igihe. Igihe ni ijambo rikoreshwa muri Bibiliya, ariko rifise insobanuro isabwa kwitonderwa. Ibitabo byinshi n'abavugabutumwa benshi baravuze ubutumwa mu ngomezi nyinshi, ariko ntibitayeho igihe naho umugambi w'Imana uwishurirwa abantu biciye mu gihe. Reka rero turabire mu buryo bwaguye gutahura igihe. Ikintu cyose, ndiko ndasoma mu Musiguzi 3:1, ikintu cyose cyashingiwe igihe cyaco, kandi igikorwa cyose munsi y'ijuru gifise akanya kaco. Kadusubiremo: ikintu cyose cyashingiwe igihe cyaco, kandi igikorwa cyose munsi y'ijuru gifise akanya kaco. Ikintu cyose n'igikorwa cyose Imana yaremye yagishingiye igihe cyaco. Bisigurwa ngo tumenya igihe tuca tumenya ico Imana yanyegeje muri ico gihe. Igikorwa cyose Imana yaremye, ikintu cyose Imana yaremye yagishingiye igihe cyaco. Reka mvuge ko ishengero turi imbere y'ubugombe bw'Imana, ariko bugomba gushitswa mu gihe cyabwo. Kumenya igihe biduha kumenya ikirekuwe n'amajuru gukogwa n'ikitarekuwe gukogwa, kuko ikintu cyose n'umwanya wacu. Igihe cy'Imana nticyashingiwe ubugombe bw'abantu, ariko cyashingiye ubugombe bw'Imana, kugira ibi igihe kigeze abizera bamenye kandi bakore ubugombe bw'ijuru igihe kigeze. Reka mvuge ko aba KS n'abera bose ku isi turi imbere y'ubugombe bw'ijuru, ariko duhamagarirwa gutahura igihe no kumenya ikibwirijwe gukogwa mu gihe nk'abana b'Abisakari. Ntawovuga ngo ndazi igikogwa ariko atazi igihe cyatoranijwe ico gikogwa kizokogwako. Reka dusome Ingoma ya mbere 12 ku murongo wa 32. Havuga ngo iki? Abo mu Bisakari bazi ubwenge bwo kumenya ibihe, bakamenya n'ibyo Abisirayeli babwirije gukora. Bari abakuru 200 bazananye n'abandi b'iwabo bagaba. Rabi ibanga ryagenana n'Abisirayeli mu rugendo. Abisirayeli muri bo bari bafise umuce w'umuryango w'Abisakari, ngo abo bari bazi ubwenge bwo kumenya ibihe, bakamenya n'ibyo Abisirayeli bakwiye gukora. Baramenye ko ari igihe cyo gusagaza, atari igihe cyo kugenda, kandi baramenya neza yuko ari igihe
cyo kubandanya urugendo, kandi baramenya neza urwo rugendo rwabo iyo rwerekeza. Abana bo mu Bisakari bari bazi gusobanura iby'ibihe n'icyo ubwoko bwa Isirayeli bwose bukwiye gukora. Ibanga ry'igihe riduha gukora igikorwa gitumbereye kandi kirekuwe n'ijuru. Reka mvuge ko CLC tubwirijwe gutahura nk'abana b'Abisakari mu kumenya. Baramenya ko ingoma ya Sawuli irangiye kandi ko ingoma ya Dawidi itanguye, nk'uko tubisoma muri Samuel wa kabiri ku gice cya 3 ku murongo w'10. Avuga ngo, ngakura ingoma mu nzu ya Sawuli nkayegurira Dawidi, ngatuma ingoma yiwe ihangama mu Bisirayeli no mu Bayuda, uhereye i Dani ugashitsa i Berisheba. Igihe giheze kivyara kwimuka mu kindi gihe no mu wundi mugambi. Igihe giheze kivyara kwimuka mu kindi gihe no mu wundi mugambi. Ingoma ya Sawuli irarangiye, ubu bimukiye mu yindi ngoma ya Dawidi. Ubwo bwenge bw'Abisakari bari bafise. Imana ikorana n'ishengero hamwe n'abizera biciye mu bihe. Ibihe by'Imana biratandukanye n'ibihe byo ku isi. Ibihe by'Imana biratandukanye n'ibihe byo ku isi. Abantu berekana ibihe by'umubiri bakoresheje iminsi n'amezi. Murazi yuko bavuga ngo iki ni igihe cy'iki, iki ni igihe cy'imvura. Ibihe by'Imana byerekanwa n'ishurirwa. Igihe Imana igomba guhindura ibihe, ntiza ikoresha ibihe nk'iby'abana b'abantu. Imana igomba guhindura ibihe, izana ihishurirwa, izana ukundi gutahura. Imana itanga ijambo rishasha rikerekana ibihe bishasha, ari byo ishaka gutwariramwo ishengero. Igihe gishasha gitangurwa n'ukuri gushasha. Reka dusoma Bifilipi 3:16 avuga ngo iki, mugabo rero ukuri dushitsemo abe ariko tugenderamo. Reka tusubiremo uyu murongo, ariko rero ukuri dushitsemo abe ariko tugenderamo. Uyu murongo urerekana neza yuko ukuri gushobora guhinduka. Bavuze ngo ukuri dushitsemo nuko aba ari ukuri kwarenganye, kandi bavuze ngo ukuri dushitsemo nuko aba ari ukundi kuri ko kuraza. Uko twarenganye kwari kuzima mu gihe cyako, ariko kutugezemo ijambo ry'Imana ridutegeka ko aba ariko tugenderamo. Igihe rero cy'Imana gitangurwa n'ukuri gushasha. Ukwemerera ukuri kwacu kutwimurira mu gihe gishasha c'inzu ya Dawidi bwo ku rundi rugezo mu Mana. Uko ibihe bihinduka niko ibintu n'imigambi vy'ijuru bihinduka ku isi. Igihe c'Imana ntabwo ari umwanya n'integuro vy'idini. Igihe tuvuze igihe c'Imana ntaho bihuriranye n'integuro z'idini, ntaho bihuriranye n'urutonde rw'idini, ntaho bihuriranye ngo twinjira kwa Mungu, ngo twinjira saa 2, twinjira saa 3, twinjira 2 cyangwa 3, ntaho bihuriranye. Ni umwanya usobanurwa mu buzima bw'umwe wese na mpwemu w'Uhoraho. Reka mvuga yuko igihe c'Imana gihindutse, nta kimenyetso na kimwe cyo ku isi gishobora kuvyerekana, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo uko bizomera mu kuza k'Umwana w'umuntu bizomera nk'uko vyabaye mu gihe ca Nowa, nk'uko vyabaye ni Sodomu na Gomora.
abantu barajya baranwa bararongora, kandi ibyo bizobandanya no gushika kuza k'umwana w'umuntu. Rero bisobanurwa yuko igihe Imana ishinduye igihe, nta kintu na kimwe kivyerekana ku isi. Izuba riguma ryaka kwa kundi, imvura iguma yaka kwa kundi, ariko igihe c'Imana gihindutse ni umwanya usobanurwa mu buzima bw'umwe wese na mpwemu w'Uhoraho, ngo abagize ubwenge bazobitahura. Bisabwa ko Imana ishinga mu bugingo bwacu ugutahura n'iyerekwa rizoshindura rwose akaranga n'igihagarariro cacu imbere yayo. Ni akanya ko kuba mu kibanza ciza no mu gihe ciza, n'ubugumba kugendera mu gihe kibi kitemewe n'ijuru, mu gihe ihinduka ryamaze kuba mu ijuru. Nkamwe twobandanya kugendera mu gihe ca kera, igihe kitarekuwe n'ijuru, twoba turiko twerekeza ku guhona. Nkamwe twoguma mu kibanza kibi, ijuru ryamaze kurengana, ukuri kwamaze kurengana, kidahuye n'ukuri tugezemwo, twotakaza umugambi w'Imana. Reka mvuge ko cyese twizera ko turi mu gihe c'iherezo, kandi turizera ko mu gihe gishasha turi mu gihe gishasha, kuko turiko tubona ku isi ibintu bitigeze kuvugwa. Turiko tubona ku isi ekonomi y'ibihugu vyose n'ibihugu vya rutura iriko irakoroka. Turiko tubona ku isi ubwoba n'ibihugu vya rutura birufise. Ni kuvuga yuko turemera yuko izo ari ibimenyetso vy'igihe c'iherezo. Tubwirijwe kumatana n'ingoga n'igihe c'iherezo no kumenya ukuri kwatoranijwe iherezo mu Mana. Mu gihe tumenye igihe c'ubwami bw'Imana, ariko tukaguma mu kibanza kibi, ni impanuka idakingirwa, kuko tuba tugiye kuba inyuma y'umugambi w'Imana. Igihe cerekana intango y'igikorwa. Igihe haje igihe gishasha, Imana ibizanye ikindi gikorwa gishasha, ibizanye ubundi buherezi bushasha. Imana yaratoranirije ibikorwa bizokorwa mu bihe no mu myanya, kuko ikintu cose cashingiwe umwanya waco. Irishurirwa ry'umugambi w'Imana ryagenewe mu mwanya washinzwe. Nta hishurirwa na rimwe ritajanye n'igihe. Igihe ni umwanya wo kwimuka werekana intambuko z'Imana. Uguhitamo kwacu mu gihe nivyo vyerekana ko turi mu vyo Imana iriko irakora canke mu vyo yahejeje gukora. Imana iriko irashitsa umugambi wayo, kandi ishengero ribwirizwa kubibandanira. Dusomye muri Luka 16 ku murongo wa 16 avuga ngo ivyagezwe bo n'amajambo y'abavugishwa n'Imana vyabayeho gushitsa igihe ca Yohana. Uhereye ico gihe ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana niho bwavugiwe, umuntu wese akawubandanira. Nimurabe uyu murongo ukungene ari umurongo w'igitangaza. Urerekana intango kandi ukerekana iherezo. Ivyagezwe bo n'amajambo y'abavugishwa n'Imana vyabayeho gushitsa igihe catoranijwe, arico gihe ca Yohana.
hanyuma uhereye icyo gihe cya yohana hariho ubutumwa bwiza bw'ubwami nabwo bwaratoranijwe, kandi ikindi gihe ni kuvuga ngo ikintu cyose munsi y'ijuru imana yagishingiye umwanya wacu. turiko turashigwa mu mwanya w'ibihe n'imyaka biganzwa n'ubwami bw'imana. Imana iriko iratwimura idukura mu mwaka w'ishengero idushira mu mwaka w'ubwami bwayo. Kuva mu ishengero twinjira mu bwami ni intambuko gihinduka risabwa gushingwa mu bugingo bwacu. Ni ukuva mu bishaje vya kera vyavuga ivyagezwe n'amajambo y'abavugishwa n'Imana, ugatambukira mu muco w'inyigisho zerekana ishurirwa risha ry'umugambi w'ubwami bw'Imana. Reka dusome igihe cyo kwimuka. Igihe cyo kwimuka dusome Yeremiya 8, duhere ku murongo w'indwi dushe ku murongo w'umunani. Avuga ngo iki? Mbere igisiga sarumfune cyo mu kirere kizi ibihe byaco cagerewe, kandi intunguru n'intamba n'inyanana bimenya ibihe byaco byo kuzirako. Ariko abantu banje bo ntibazi ibwirizwa ryanje, jewe Uhoraho. Muvugira iki muti turabanyabwenge, kandi muti ivyagezwe vy'Uhoraho bibana natwe? Erega abanditsi banyu bandikishije ikaramu y'ibinyoma, kandi banditse ibitari vy'ukuri. Nimwumvize umurongo. Imana iriko itanga ibwirizwa ryo kwimuka hakoreshejwe igihe. Imana itanga akarorero ku bikoko. Mbere ibisiga sarumfu nico mu kirere kizi ibihe byaco cagerewe. Nimurabe, ibisiga birazi igihe, kandi bikamenya ati igihe gihindutse natwe tujana n'ikindi gihe mu Mana. Hano i Bujumbura ku ruzi Rusizi no ku biyaga bya Cohoha na Kanzigiri, mu gihe cici hariho inyoni zihora ziza. Ici rigiye kurangira izo nyoni ziramenya yuko hagiye kugwa imvura, ca zimukira mu bindi bihugu bigiye kubona iki. Iyumvira ubwo bwenge buri mu bikoko. Imana nayo nibwo bwenge yariko ihora abana b'abantu. Iravuga ngo mbere igisiga sarumfune cyo mu kirere kizi ibihe byaco cagerewe, kandi intunguru n'intamba n'inyanana bimenya ibihe byaco byo kuziramwo. Ngo ariko abantu banje bo ntibazi ibwirizwa ryanje. Bisigura ngo ariko abantu banje bo ntibazi igihe cyo kwimuka. Jewe Uhoraho. Muvugira iki muti turabanyabwenge, kandi muti ivyagezwe vy'Uhoraho bibana natwe? Ngo murirarira ngo ndi kumwe nanyu. Erega abanditsi banyu bandikishije ikaramu y'ibinyoma. Nimurabe urubanza Imana icira abana b'abantu. Ngo abanditsi banyu naho bashize ibintu byinshi kuri YouTube, naho bashize ibintu byinshi kuri Facebook, naho bagize ku ma Twitter, naho bagize ku ma sites, ku ma website, banditse ibintu byinshi, ku ma WhatsApp banditse ibintu byinshi. Imana ivuga ngo ariko abanditsi banyu bandikishije ikaramu y'ibinyoma, banditse ibitari vy'ukuri. Ni kuvuga ngo tugeze mu gihe aho tugomba gusuzuma ikintu cyose kugira ngo twipozisione, cyangwa kugira ngo tugire igihagararo kijanye n'igihe.
muri kino gihe gishasha mu mana tubwirijwe guhamba amajambo apfuye y'abasokuru. Ubwo nigo rubanza imana icira urutonde rushaje mu kuzana rushasha. Ivyo nitwabitahura, ishengero rizoca rireka kugerageza guhagurutsa ivyapfuye nk'umugambi w'Imana, nk'umugambi w'ijuru. Ivyo bimeze nko guhagurutsa imana Dagoni imbere y'isanduku y'Uhoraho. Dagoni izotemba ivunike amaboko n'amaguru. Gukora ibikorwa vy'Imana bidahuye n'igihe bisa no kwemerera ingoma ya Nehushetani y'imanza zitabereye n'ibipfuye guhagarara. Kubera ko Imana iratugabisha, abanditsi banyu banditse ibitari ivy'ukuri. Reka tubandanye dusome Abami ba kabiri, duhere ku murongo wa 18, duhere reka nsubiremwo Abami ba kabiri ikigabane ca 18, reka duhere ku murongo wa mbere dushitse ku murongo wa 5. Mu mwaka ugira gatatu, Hoseya mwene Ela umwami w'Abisirayeli ari ku ngoma, niho Ezekiya mwene Ahazi umwami w'Ubuyuda yima. Yamaze imyaka 25 igihe yima, amara imyaka 29 ari Yerusalemu ari ku ngoma. Nyina yitwa Abi umukobwa wa Zekariya. Akora ivyo Uhoraho abona ko ari vyiza, nk'ivyo sekuru Dawidi yakoze vyose. Umviriza, uyu mwami Ezekiya yakoze ivyo Uhoraho abona ko ari vyiza, nk'ivyo sekuru Dawidi yakoze vyose. Reka twumvize rero yakoze ivyarivyo. Akuraho ibitabo vyo ku mpinga z'imisozi, ivyo yarabikuyeho. Amenagura amabuye bashinze, atemagura amabuye bashinze, atemagura inkingi bashingiye Ashera, amenagura igishushanyo c'inzoka Mose yacuze mu muringa. Nk'uko gushitsa ico gihe Abisirayeli bacosereza imibavu bacita Nehushetani. Reka twihweze kino cyanditse ciza cyane gose. Inzoka canke igishushanyo c'inzoka cyacuzwe mu muringa cyakozwe na Mose. Nta numwe atazi yuko cyari cyatanzwe n'Imana. Nta numwe atazi yuko wari umugambi w'Imana watanzwe gukiza abantu. Ariko igihe runaka kigeze, umwami Ezekiya agenda kwima mu gihe ico gishushanyo cyari kihari cyatanzwe n'Imana. Ezekiya aramenya ati naho cyatanzwe n'Imana cyari kigihe cyacu, ariko uno munsi kuri tugezemo niko tugiramo. Aca arafata ico gishushanyo aragitemagura. Mwibuke ko wari umugambi w'Imana, ariko Ezekiya amenya yuko kuri tugezemo aba ariko tugiramo. Uyo mugambi w'Imana arawufata arawutemagura, kuko ico gihe utari gitanga agakiza. Imana ubwo nyene civuga ngo mu bami bose bamwitangiye n'abazomuherukira. Umviriza, Ezekiya yizigira Uhoraho Imana y'Abisirayeli, kandi mu bami bose b'Ubuyuda bamuherukiye nta wahwanye nawe no mu bamwitangiye imbere.
Ezekiya amenagura igishushanyo cy'inzoka Mose yacuze mu muringa kandi acita Nehushetani. Igihe Imana yayitanga cyari ishusho y'agakiza no kubohoka, ariko mu gihe cya Ezekiya nticyari kikibereye agakiza no kubohoka. Igihe Imana yari yashingiye inzoka y'umuringa cyari cyarangiye, iyo nzoka ntiyari gitanga agakiza no kubohoka, ariko yari isigaye itanga gutsindwa n'urubanza. Ibarabara ry'idini ritisunga igihe na kimwe ribwirizwa guhagarara kugerageza gukurikiza umugambi w'Imana. Igihe cya kahise kiduha ubutumwa budashingiye ku gihe cy'ukuri kigomba kurangira, kuko dutambukiye mu bihe bisha, mu gihe gisha cy'iherezo mu Mana. Igihe cy'iherezo ni igihe gishasha. Raba ibya mbere birashitse, kandi ndabamenyesha n'ibisha bitaraseruka ndabibabwira. Iyi ni Imana ikitubwira. Ibya mbere niyo yabikoze, kandi Imana ishimwe mu gihe cyayo, ariko ndabamenyesha n'ibindi bisha biriko biraza. Reka dusome Yesaya 43 ku murongo wa 18 gushika ku 19. Avuga ati, mwoye kwibuka ibya mbere. Nibwirizwa Imana iduhaye. Igihe Imana itanze ibwirizwa rigomba gukurikizwa. Ridakurikijwe naho ntituba turiko tugendana nayo. Ati, mwoye kwibuka ibya mbere kandi ntimwiyumvire ku vya kera. Ehe, ngira nkore ikintu gisha, ko kigira giseruke ubu, mbega ntimuzokimenya? Nzoca inzira no mu bugaragwa, ntembeshe inzuzi ahagadutse. Iyi ni Imana, ni itegeko ry'Imana. Ni kuvuga ngo mu rugezo rw'Imana itwariramwo ishengero harimo kuva ku mugambi igenda ku wundi, kuva mu bwiza ija mu bundi. Igihe ubwiza mu buvuye ko urugezo rwaheruka ntiruba rukivyara agakiza, kuko ukuri tugezemo niko tugiramo, kandi ikintu cyose Imana yagishingiye umwanya wacu. Hakwiye ukwimuka no guheba iyamamaza ry'amajambo apfuye avuga iby'ubutumwa bw'imigisha bushingiye ku munoho no ku irari ry'ibiboneka n'amahera. Imana iriko itanga igihe gisha, n'igihe cyo hejuru cyo kumenya ko ubwami atari ubwacu cyangwa ishengero. Ubwami n'ubw'Imana n'imigambi yayo. Ninde yoshakisha amajepfo y'ubwenge bw'Imana? Ivyo birengeye ugutahura no kumenya k'umuntu. Reka mvuge igihagararo cya Kiesi. Mu gihe Kiesi turiko turagiriranira imishikirano n'ijuru ku kibwirijwe gukogwa mu gihe kibereye. Kiesi ntiri mu biryoha byo kwamamaza ubutumwa bwiza, ariko turiko turondera gushitsa ubugombe bw'ijuru mu bugingo bwacu no gukora ubugombe bw'ijuru bwashingiwe igihe cyabwo. Kiesi ntiyemeza ibyo abantu bahurijeko. Ikidashingirwa intahe n'ukuri n'ijambo ntacyo kimaze, naho amasinziro bagihuriyeko. Ubutumwa, inkoro, ibitangaza bidashingirwa ukuri n'igihe c'Imana, Kiesi ibiharura nka Nehushetani. Vuba cyane Kiesi igiye kurabira hamwe
namwe umugambi ujanye n'igihe kibereye. Murakoze. Vuba cyane tuzosubira. Imana ibahezagire.